Cek. Ya, terus ka bârâ'. Ka bârâ', ka bârâ'. Asal kalèbun kita. Mari, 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 mari. Kalèbun, oke. Bismillah. Langsung, kalèbun sini, sini. Oke, Pak, terakhir, Pak. Hah? والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. الآية، صدق الله العظيم، أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, Ayunan Semulia Hadrat Syekh Hadrat Al-Mukarram Kiai Haji Khalil, sè dhâri Pakong, Tèmor Embong, sè pajhâna bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ mulja'aghi. Ajunan Kiai Haji Abdul Azim, beliau selaku Ra'i Syuriah MWC NU Galis, sè bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Kiai Haji Jailani Masyhuri, Ketua MWC NU Galis. Ajunan Kiai Suhairi Zuhri, pengasuh Yayasan Miftahul Khairiyah. Bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ guru sanèka, nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu, karena sebagian bhâdhân kaulâ ta' onèng asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu persatu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim dan hormat sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yuqarrabuna ilallah. Jajaran tokoh masyarakat, para sepuh, bini sepuh, secara istimewa Kepala Desa Loke, ajunan Bapak Muhammad Romli, beserta sadhâjâ aparatur dhisaèpon. Dan juga hadir di tengah-tengah kita Kepala Desa Paterongan, Kepala Desa Pakaan Lao', dan juga secara istimewa Bapak Kapolsek Galis, dan juga Bapak Camat Galis, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat sè èmoljâ'aghi Allah sè hadir malam mangkèn tanpa terkecuali. Sè partama, kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È bâkto samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah èpadhâddhi amolong. Dhâddhi kabâdâ'ân sehat, dhâddhi kabâdâ'ân ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala di acara Salam Tanbisah berdua santunan anak yatim. Samoghâ along-polong saè èngghi kaulâ bân ajunan kajunan mangkèn ka'dinto bânnè coma parpangghiyân è dhunnya saos. Sadhâjâ sè hadir è malem mangkèn samoghâ pagghun alèngghi, pagghun apolong sampè' ka akhèrat, dhâddhi kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Sadhâjâ sè hadir samoghâ termasuk min ahlil jannah. Shalawat bân salam, yâ, ngatorraghi ka junjungan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sèttong makhluk Allah sè èpartolongan Nabi Muhammad. Ketika kaulâ bân ajunan bâdâ è sèttong tempat, sèttong tempat ka'dinto èdhâbuwâghi sareng Allah è dhâlem Al-Qur'an, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Samoghâ sadhâjâ sè hadir bân sè rabu è malem samangkèn, termasuk dhâri kelompok-kelompok sè èsyafaati bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kaulâ bân ajunan samangkèn ka'dinto maso' dâ' ka sèttong bulân, bulân Muharram. Sè bulân Muharram ka'dinto bâdâ sèttong arè istimewa. Ngatela kabbhi. Ayo, mau jadi di perselebbu, empat tujuh nyellem ke bawah. Paling penting di gila itu di guru kok kubah baca. Asli lagi jadi. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kaulâ bân ajunan maso' ka bulân sè nyamana bulân ka'dinto Muharram. È Muharram ka'dinto bâdâ sèttong arè sè istimewa nyamana Asyura, tangghâl 10. Karna Asyura ka'dinto termaso' arè sè istimewa è bulân Muharram. Muharram ka'dinto bulân saos bulân molja. È bulân sè molja ka'dinto bâdâ sèttong arè sè arè nèka molja, mangkana istimewa. Karna bâdâ Asyura sareng orèng Galis, pas èkoca' Sora. Dhâddhi Asyura èobâ Sora. È bulân Sora ka'dinto Bapak Ibu hadirin, èdhâbuwâghi. Kanjeng Nabi adhâbu dâlem sèttong hadis, "Man masaha yadahu ala ra'si yatimin yauma Asyura, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah." Pasèra saos orèng longkè' dan sekitarnya, kalau bertepatan pada tanggal 10 Muharram, pada Asyura, ka'dinto ngosar cèthagghâ ka ana' yatim, ngosar cèthagghâ ka yatim, ngghi. Rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah. Maka setiap sèttong ongghu dhâri cèthagghâ yatim bhâkal ngangka' dârâjhât ka orèng sè ngosap mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon yatim ka'dinto ongghu 1000, maka sè ngosar cèthagghâ yatim 1000 dârâjhât èangka'. Mon yatim nèka ongghu 2000, sè ngosar cèthagghâ yatim 2000 dârâjhât bi' Allah èangka'. Bâdâ sè atanya, mon yatim gundul. Mon yatim gundul, maka padâ bhitongnga bân sè bâdâ ongghu. Bânnè toko pas yatim 10 abinè, sè gundul tello', sè laèn èosar, sè gundul pas ètoron. Osar, ghi. Dhâddhi, cuman ca'èpon ulama, bânnè coma ngosar cèthagghâ yatim ètto', tapè kodhu aparèng. Apa napa? Karna èghândhèng kalabân hadis sè laèn, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Saya dengan orang yang mengasihi, yang menanggung, yang memberi anak yatim, kahataini fil jannah. Ca'èpon Kanjeng Nabi, padâ bân duwâ' ghârighi' ka'dinto è sowarghâ. Ulama nafsèrè, apolong padâ bân duwâ' ghârighi' ka'dinto maksodda padâ maso' sowarghâ, bânnè pas sowarghâna apolong bân sowarghâna Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon pas orèng biyasa padâ maso' sowarghâ Firdaus, nèka kellassa kan ta' padâ, ngghi. Tapè dhika kaulâ bân sampèyan napa-napa polè apolong. Makè ta' apolong bân Kanjeng Nabi, kor maso' sowarghâ ta' napa. Amin, Allahumma. Napa-napa polè ghi' maso' ka dâlem sowarghâ, makè bâdâ è ampèrra ta' apa-apa. Sè pentèng abâu sowarghâ. Insyaallah ajunan mangkèn sè nyombhâng, sè aparèng ka'dinto bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Karna maso' ka hadis, kafilul yatim, sè nanggung, sè aparèng ka yatim. Bânnè coma sè aberri' ka yatim, tapè terselenggaranya sukses acara mangkèn. Bâdâ sè nyombhâng bherrâs, bâdâ sè nyombhâng pèssè, bâdâ sè nyombhâng karèna'an, bâdâ sè nyombhâng lako, bâdâ sè nyombhâng ngakan. Bâ, parlo kèya nyombhâng ngakan, yâ. Oh, bherrâs èsombhângaghi, nasè' karè bânnya', mon ta' sè ngakan kan bâu, yâ. Èngghi napa, Bu? Dinah, Bu, makè ta' nyombhâng nasè', makè ta' nyombhâng bherrâs, sè pentèng entar, nèka ampon nyombhâng. Salana ta' aberri' sakalè, pas ana'na lèma' èghibâ kabbhi. Nah, kan ollè pètto' berkat bân lakèna. Ajâ moto pa' kana sè kabbhi, makè sampè' sobbhu la, Bu, cokop nasè'. Aslina sè asli ngampong sè lebbu mik nèka. Sè asli ngampong ghulâ. Ta' noro' mikkèr, ta' noro' majâgâ terop, ta' noro' asapowan, ta' aberri' pèssè, ta' ngibâ bherrâs, dâpa' langsung ngibâ ngakan bi' ghulâ. Dhâddhi mon sè asli cè' kampongnga ghulâ, kèng ètèmbhâng ghulâ sè èkoca'è sampèyan, ango' ghulâ ngoca'na sampèyan. Asli ngampong. Yâ, mungkin jhâ' ghulâ kèng èonjhâng, Ka'. Mon pas èonjhâng, èsoro nolongè majâgâ terop, èsoro ngibâ pèssè, èsoro ngibâ bherrâs, sapora ngonjhâng kèyaè laèn bhâi. Èko ghulâ kè' tabu, jâ' lo entar dâlâ. Cuma, ajunan mangkèn ghân rabu saos, napa-napa polè nyombhâng, mangkèn ta' nyombhâng ghân rabu ka'dinto ampon masamporna acara. Amin. Allahumma. Acara dikoordinatori Pak Rudi dengan semua anggota. Pas sè rabu tèghâ rammè ketika ka'dinto. Acara ini sukses gara-gara sampèyan mangkèn hadir kabbhi. Kholil Yasin mangkèn dâteng kalongkè, kèng mon sampèyan tadâ' entar burung pangajiân mereka. Terop marè èpasang, ambal terpal marè èampar, berkat marè èsadhiyâ'aghi, ghulâ dâteng ta' tanto. Kèng sampèyan tadâ' entar. Akidah dua terpal, jhâ' ghulâ bârâs. Wah, hadirin hadirat muslimin dan muslimat yang tidak terlihat. Malè mon pas absaan. Dhâddhi, rabu sampèyan mangkèn termasuk sumbangan sè palèng utama, mandhâr Allah ètarèma kabbhi. Amin. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin, saya muliakan Allah. Sèttong bâkto, Bapak Ibu hadirin, dan ghulâ onjhângan dâ' sèttong tempat nyamana Gili Mandangin. Daerah Madhurâ tapè nyabrang tasè', nyabrang kapal. Dâpa' ka Gili Mandangin ka'dinto acara santunan yatim. Sebelum termula acara, panitia pas akoto' ka ghulâ. Yai, è ka'dinto jhâ' lèman polana èghâbâyyaghi panggung, polana jhâ' lèma pas èonjhâng, pas jhâ' lèma èpaongghâ ka attas, pas èberri' santunan, ca'èpon masyarakat nèka pas ta' saè, Yai. Polana aparèng ka jhâ' lèma pas èopatao ka orèng bânnya'. Ca'èpon nèka maghâghâr dârâjhât. Kadhi napa ca'èpon sampèyan, torè dhâggi' sampèyaghi sè lebbi saè aberri' ka jhâ' lèma nèka? Napa èsabâ' attas panggung jhâ' lèma èonjhâng? Napa ta' osa ngonjhâng jhâ' lèma, parèngaghi terraghi ka compo' bâng-sèbâng? Kamma sè lebbi saè? Setelah saya ceramah, saya nyatakan, aparèng ka jhâ' lèma ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, jhâ' lèma èonjhâng kadhi malem mangkèn pas èsabâ' attas panggung, saè jhâ' obâ kèya. Apa napa sebab? Karena aparèng ka jhâ' lèma ka'dinto selain ibadah, syiar. Syiar ka'dinto kodhu èpapandhâng ka orèng bânnya'. Bânnya' orèng ka'dinto ta' enga' jhâ' bâdâ jhâ' lèma. Bânnya' orèng ka'dinto ta' temmo enga' jhâ' aberri'â ka jhâ' lèma. Kèng ketika jhâ' lèma èpakakanto, pas temmo enga' jhâ' jhâ' lèma nèka bâdâ mangkèn. Temmo enga' jhâ' bâdâ santunan jhâ' lèma. Sè dâ'-adâ'na ta' aberri', pas aberri'. Sè dâ'-adâ'na ta' enga', pas enga'. Pas èpajhâlân kardus, pas tanangnga èpamaso' kabbhi, dâi. Tao, apa aberri' apa ngala' sè è dâlem, ta' tao. Bâgâna. Dhâddhi jhâ' obâ, jhâ' dhâddhi sè èonjhâng bân taon dâteng panèka, pabâkkun taon dâteng. Apa-napa? Ma'lè dhâddhi syiar, ma'lè pajhât dâ' ka tèngal-tèngal sè sabellunna ta' sadar jhâ' bâdâ santunan yatim. Ma'lè pajhât dâ' ka tèngal-tèngal sè ta' sadar untuk aparèng. Akhèrra ketika yatim ka'dinto aromasa jhâ' kaulâ bân sampèyan bi' Allah èberri'i dhunnya lebbi. Sementara bâdâ sabâgiyân orèng sè bhuto dhunnya. Bân dhunnya sè èbâghi dâ' kaulâ ajunan patoro'an dâri Allah untuk èsalurraghi dâ' ka orèng sè jhughân bhuto dâri kalangan kaulâ bân ajunan. Ya, coma mungkin èsarè salana, Bapak Ibu hadirin, manossa nèka ta' kèra bhender-bhender, kan? Èngghi napa èngghi? Mungkin èpasala, apa gini, kasala. Napa-napa polè nèka, orèng dâ' mungkin èpasala, kalèro. Èngghi napa èngghi? Orèng nèka èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "Al-insan mahallul khata' wan nisyan." Manossa ka'dinto kennengnga kalèro, kennengnga sala. Dhâddhi mon èsarè salana, asli padâ bân nyarè aèng ka tasè', ta' kèra abâli, pagghun bâli. Kan èngghi. Mungkin èpasala, apa adhârusan sala, kan? Adhârusan la amèghân, la ngoca', "Embo ma' amèghân, jhâ' Pangèran ta' tengngel, arapa mon ta' amèghân?" Kan sanèka dhâggi'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi akhèrra ibadah nèka dhâggi' pas bhuto kabbhi. Mangkana kaulâ bân sampèyan è dâlem ibadah ka'dinto, ta' osa anilai ibadahna orèng laèn kalèro, torè ibadah kaulâ bân sampèyan dhibi' padâ jâgâ, mandhâr padâ apa, mandhâr padâ ètarèma sareng ajunanèpon Ghustè. Masalah kèng ta' padâ, oh, ta' padâ, sèttonga akonot, sèttonga ta' akonot, ta' osa ribut masalah konot ta' akonot, padâ bâdâ hadis, sè akonot bâdâ hadis, sè lo' akonot bâdâ hadis, sè tadâ' hadis, sè ta' abhâjâng sobbhu. Jelas? Umpama bâdâ sabâgiyân tarètan abâdâ'âghi acara ketika dinto santunan, è jhâ'-kajhâ', sè ta' kasokan, ya torè ta' ponapa. Mangkèn sè èbâdâ'âghi acara ka'dinto saè, ka'dinto syiar ma' ètèndhâ bi' orèng laèn. Tapè bhunten, bhâghusân sè tek-ngètek. Masalah bhâghus ta' bhâghus, ikhlas ta' ikhlas, ka'dinto bânnè tergantung peddhâng ta' peddhâng, tapè tergantung atèna bân sè bhâghus. Jelas? Bâdâ pengumuman è masjid, pas èomomaghi bi' panitia. Sumbangan kemarin dapat 500 ribu dari Bapak Ahmad. È bâbâ pas apoto, ta' ikhlas jâ, Cong. Èkabâlâ nyamana 500 ribu Pak Ahmad èko. Mon nyamana èkabâlâ jâ kèng terro èyalem jâ. Ajâ ta' ikhlas, ta' kèra ollè ghânjhârân. Sumbangan yang kedua, 200 ribu dari Bapak Mas Duki. Padâ jâ, Cong, ta' ikhlas jâ. Mas Duki èko. Mon nyamana èkabâlâ jâ kèng terro èyalem, jâ kèng terro nyombang jâ. Sumbangan yang ketiga, 50 ribu dari hamba Allah, tidak mau disebut namanya. Ah, teppa' jâ, Cong. Hamba Allah èko ta' èkabâlâ nyamana. Ajâ kèng terro nyombang ongghu, nyamana ta' èkabâlâ, berarti ta' aleman. Ajâ kèng tèndhâ, Cong. Taon jâ, Cong. Sapa can kakè, Cong? Ajâ èko jâ, Cong. Nonton bân sè 500 ghellâ'. Torè nilai sè kemma sè ikhlas nèka. Napa sè 50 èbu nèka sè ikhlas, napa sè 500 èbu sè èkabâlâ nyamana? Ta' èmangghi. Makanya jangan menilai secara zahir. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto belum tentu teppa'. Makanya ca'èpon ulama, berburuk sangka itu buruk, sekalipun persangkaanmu benar. Berbaik sangka itu baik, sekalipun sangkaanmu salah. Dhâddhi, tèmbhâng kaulâ bân sampèyan jhubâ' atè ka orèng, tinggal torè ajâgâ amal dhibi' kaulâ bân sampèyan, mandhâr padâ ètarèma, mandhâr padâ dhâddhi lanjhârân maso' sowar. Masalah kèng cara ta' padâ, biyasa ibadah ta' padâ nèka bâlâmbâ, ka èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Sapora, sapora. Ibadah nèka molaè zaman Imam Syafi'i bân Imam Malik nèka ta' padâ. Imam Syafi'i nyeddhing ka rèng binè' mon andi' wudu bhâtal. Imam Malik nyeddhing ka rèng binè' andi' wudu ta' bhâtal. Bâ' bâdâ sè maso' naraka, bhunten maso' sowarghâ kabbhi. Jelas? Atokar, bhunten, bâ' ma' ta' padâ. Lakar ta' kodhu padâ, ka' napa-napa polè nèka. Parkara sè qot'i, pamaosan Al-Qur'an. Qur'an ka'dinto qiraatus sab'ah sè èkennal, bâca'anna bâdâ pètto', pètto' bâca'an nèka ta' padâ. Padahal bâdâ sarat kabbhi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi ta' kodhu padâ. Indonesia, gadis, Al-Qur'an ka'dinto noro' Imam Asim, Imam Hafs. Mangkana kaulâ bân sampèyan imalah è dâlem Al-Qur'an coma sèttong. Bismillahi majreha wa mursaha. Imam Asim, Imam Hafs. Imam Nafi' riwayat Waras, setiap alif lazimah yang diakhiri oleh setiap kalimat isim yang diakhiri alif lazimah, ka'dinto ollè èbâca imalah, nyamana imalah suro. Dhâddhi, mon sampèyan mangghi bâdâ orèng ngimami pas maos, "Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walasaufa yu'tika rabbuka fatarda." Jhâ' ndhâr sala'aghi ghâllu nèka bâdâ imamma. Kèng maghi bâdâ imamma, jhâ' oddhiyaghi è masjid, tako' èpènthong bân paccang. Kenapa? Karena kaulâ bân sampèyan è kanto bukan Nafi' riwayat Waras, tapi Imam Asim dan Hafs. Jelas? Mon di Indonesia yang ikut Nafi' riwayat Waras nèka Muammar. Makanya pèrengngaghi Muammar ketika aqiraat, "Wa yuqimunas shalah." Bânnè Jhâbâ Tengnga solo sè èkoca'. "Wa yuqimunas shalah. Mè' solo, karena memang imam lain. Heh, kalèro. Kapan ta' padâ, belum tentu kalèro. Makanya kaulâ selalu ngabâlâ iman ka'dimman, ta' padâ, kodhu nyala'aghi, ta' ollè. Ghârighi', ta' apa. Ngghi. Al-ittihadu yujibul quwwah wal quwwatu yadhmanun najah. Ketika bersatu maka akan kuat. Ketika kuat kita akan sukses. Ghârighi' è kalèma ta' padâ. Jangan mengharap bersamaan pada masyarakat, tapè polè sè ta' padâ ka'dinto kodhu kompak jhâ' sampè' asa-pèsa ma'lè kaulâ bân sampèyan kuat. Allah aghâbây pon-lempon, bâdâ toju' jhudhi, bâdâ toju' tengnga, bâdâ toju' manis, bâdâ toju' kènthèng. Lakar ta' padâ karna fungsina lakar bi' Allah èpalaèn. Allah aghâbây pon-lempon. Dâ'-pandâ', kèng maghi dâ'-pandâ' nèka jhâ' co-koco. Nèka maghi dâ'-pandâ' tugassa molja. Pon-lempon nèka tugassa mon bâdâ kèyaè, ngèrèng kèyaè, ngèrèng. Palèng pandâ' kèng mon bâdâ kèyaè sè manjheng ka adâ' pon-lempon. Maghi la palèng pandâ', nèka maghi palèng rèjhâng jhâ' bâgi ka kèyaè. Dimma jhâ' jong ka dâjâ kèyaè. Pas maso' pon-lempon. Mon ta' èghâdhok cèthak ka kèyaè. Èngghi napa? Makanya dalam Islam, la tahqiranna atau la tahtaqiranna dunaka, falikulli syai'in maziyah. Jangan menghina orang lain, karena setiap tong-sèttong ka'dinto andi' keistimewaan. Pon-lempon palèng pandâ', kèng maghi pandâ' jhâ' co-koco. Nèka palèng molja. Makanya nèka maghi palèng pandâ', palèng lempo. Arapa? Tugassa man-nyaman tok, ngater kèyaè. Ngater ka dhâ'ârân, torè dhâ'ârân. Nèka lempo. Èngghi napa èngghi? Sèra nèka. Nèka kèyaè, na'. Kèyaè nèka ta' alako, kèng maghi ta' alako, dimma bâdâ kèyaè poros. Kaulâ, jhâ' kaulâ bânnè kèyaè. Bahkan èngghi, è Bhângkalan nèka pon bâdâ tingkatanna. Mon binè sèttong, ustad. Mon binè duwâ', bhindhârâ, kok. Mon binè tello', kèyaè. Mon binè empa', ulama. Kaulâ ngètong. Sèng rencana para' duwâ'. Pola bâdâ sè endâ' rembughân marè. Kor la ghellem dhâddhi merduwâ sampèyan. Yâ, jhâ' sampèyan ta' endâ' merduwâ, ta' napa sè è roma sè merduwâ, sampèyan sè merdu. Jhâ' la karo ngobâ nomer ghu malarat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa? Ini setengah jam. Hah? Apa, Bu? Terros. Sapa sè toron, Bu? Kaulâ mènta coba, mon ta' dhâddhi soro toron, ta' toron. Pengajian, Kak. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon-pon. Palèng saè, rè. Èngghi napa èngghi? Ta' alako, kèng palèng lempo. Dhâri ghârighi' sè lèma' nèka sè palèng ghâ' lako napa lempo, Pak? Jhâ' karo sè nèka lagi. Kèng palèng lempo nèka. Sèra nèka? Kèyaè. Dimma bâdâ kèyaè ngala' ghulâ? Adâ', Kak. Bâdâ kèyaè koros, po-lempo kabbhi. Èngghi napa èngghi? Apa napa? Kèyaè ka'dinto bi' Allah èpamolja, polana bâdâ èlmona. Kèyaè nèka ètabâng dhunnya. Maka Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Sadhâjâ sè aghâremmet è bhumè ètangghung rejhekkèna sareng Ghustè. Ta' osa nyarè, Mon dhâddhi kèyaè nèka, iyâ terrè aèng bi' orèng. Sala iyâ, terrè sè laèn èberri' gellasan, èberri' sarajhu, bân sudi sunah bârâ'. Kèng adâ' ghedhâng. Pon ta' osa sè contangan. Pon. Oh. Kata para padâ bân ghulâ rajâ nè. Apa sè bakal la tentang gitu. Terus kalangkong. Masih dua gitu. Cuma korupsi sampèyan. Pon, dhâddhi mon kèyaè nèka bi' Allah. Nè, air minum Barik Lana. Nèka sanapa arghâna nèka? Sanapa? 2.000. Nèka sè 2.000 mon è tanangnga dhâghâng, Bu. Mon ètegghu' kèyaè 100.000 rè. Ta' parcajâ, ya. Mator, Kèyaè, bâdâ ponapa? Binè ghulâ ampon ngèdhing tengnga malem, Kèyaè. Wah, macammo ngrèco, Kèyaè. Enga' rèng kesurupan. Ta' lapor pon barokana, Kèyaè. Bi' Kèyaè pas èca'-maca'aghi, tao apa sè èbâca. Pas èsadhâ, "Oh, nèka ènomaghi saparo, saparo raopaghi." Amit, Kèyaè, 100. Asli Barik Lana nèka, kèng mon ètegghu', Kèyaè, 100. Èngghi napa èngghi? Kalagghuna bâli polè. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Oh, sampèyan sè bâli?" "Èngghi, Kèyaè." "Bâh, mantar polè, kèng ta' bârâs binèna." "Alhamdulillah, bârâs, Kèyaè. Judhu Allah ta' paham, Bu, malem, Kèyaè." "Mantar polè." "Ta' langkong, kancèngaghi, Kèyaè. Tako' maso' polè panyakèt, Kèyaè." Èsèrèpo polè 100. Nyèrèpo 200. Napa? Pon-pon. Pon-pon. Karena kiai itu memang kata Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha." Ètanggung rezeki. Lah kiai neng-enneng, manossa nèka pada konsepnya ètabâng rezeki. Kiai neng-enneng ibadah, èteppa'è bi' rezeki. Ghulâ bi' sampèyan ètabâng rezeki, sampèyan nabâng rezeki. Nah, aontor ta' nèng teppok. Amaèn sudur. Tapè sapora, mangkoma laèn la, karna mangkoma la. Mon ca'èpon ghuru dhân kaulâ Kiai Haji Zarkasi bin Abdul Hamid, manossa nèka lakar rezekina padâ sè enga' bân bâ-lambâ. Bâ-lambâ nèka kiai, ta' osa alako, ghâbây dâlem, ghâbây pondhuk, pas neng-enneng jhubbâna ta' ghuliyân. Lala' lèbât nyangsan èkakan, rengngè' lèbât takaè èyompa. Nèka bâ-lambâ. Coba, Ka', tangodi, adzikir, jhâ' alako. Neng-enneng è langghâr, maca Qur'an, mè' pola bâdâ lala' lèbât marèna. Mangkoma laèn macem-macem, ghulâ bân sampèyan madhâng ghun bârâng langghâr, pas tasbih èpoter molaè kol 6 sampè' dhuhur. Enjâ' fatwa la lèbât, pas koca', poter tasbihna, Cong. Pan lapar lagi kella tasbihna. Mon ta' terros sanger-sanger tasbih narè. Mangkoma laèn, Ka'. Mangkoma laèn. Kiai nèka malem jâgâ. Kol 9 atahajjud. Asdina makè la longkè' nèka jâgâ kèya kèng makanè sapè, ro. Kan laèn makè jâgâ. Nèka sampè' sobbhu, Kiai, sobbhu molang. Nunggu sampè' duha. Marè duha molang. Sampè' pokol 9. Pokol 9 asarèn, Kiai. Pokol 9.30, ghi' ta' patè asarèn. Tok, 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 tok. Assalamualaikum. Nèka emma? Longkè', Kiai. Bâdâ napa? Ghu malem acara santunan yatim. Pola ta' andi' kegiatan èso'on rabuna. Oh, èngghi kosong. Amit, Kiai. 100. Ajâ mon kasorang, Ka'. Mon kaduwâ'. Pagghun 100 nyongkem ghân sèketan. Arèya sè ampon ngorban ka kiai. Nasè' abi' du pèrèng, kopi du gelas, pagghun 100 sampèyan. Ini kiai. Terus yang ini. Tunjuk syuting ini kala. Mon nèka khusus kiai. Ini kelompoknya kiai. Nèka. Nèka dua nèka. Sè pertama, orèng soghi. Sè nomer dua, aparat, Pak Polisi. Mangkana mon noddu dua nèka paraddu, orèng soghi noddu paraddu. Polisi noddu paraddu, orèng soghi mè' paraddu. Bâdâ pèssèna nèka. Polisi bâdâ tembang nèka. Bâgi tadi pèssè, jhâ' macem nyèmpang sampèyan. Tèro ka tèmor, ka tèmor. Tako' nèng katengè sokona marèna. Èngghi napa èngghi? Nèka, nèka rèng malarat nèka. Bâkal èngghi. È dimma bâdâ rèng du-neddhu ngangghuy nèka? Ta' kèra èangghuy nèka, ta' paraddhu mon du-neddhu. Coman duwâ' nèka padâ èkaparlo. Duwâ' padâ èkabhuto. Dhâddhi rèng soghi, jhâ' co-ngoco rèng soghi. Mon tadâ' rèng soghi, abit masjid sè marèya, Ka'. Èngghi napa èngghi? Polisi, jhâ' kamoso. Mon adâ' polisi, ta' kèra aman. Jelas. Rèng malarat, jhâ' co-ngoco rèng malarat. Mon tadâ' sè malarat, yâ makè sè soghi, ta' kèra dâlem kobhurânna. Sapa sè ngalè kobhurân? Ini pabâdâ rèng matè alonca' dhibi', sè malarat sè mèkol. Èngghi napa èngghi? Duwâ' nèka ta' padâ, kèng makè ta' padâ, Ka', sè duwâ' ka'dinto kodhu kompak, kodhu sannyat, kodhu apolong. Mon duwâ' nèka ajhijhir arampak, nyaman makè roko' èkenyot nang-nang rèng. Masalah kèng bâdâ sè èpasoghi, bâdâ sè èpamalarat, bu, sadhâjâ manossa nèka ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Allah sè ngatur, ma'lè odi' ka'dinto ajhâlân, Allah èpata' padâ. Mangkana Allah adhâbu, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Manossa bi' Allah sengaja èpata' padâ, bâdâ sè tèngghi, bâdâ sè seddheng, bâdâ sè mabâ, bâdâ sè mèskèn, bâdâ seddheng, bâdâ soghi. Liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya. Ma'lè odi' ka'dinto ajhâlân. Orèng mon soghi kabbhi, matè rèng ghâdhis rèya. Tokona bherrâs, notop. Mè' notop, Lè'. Pèssè bânnya', Bu', èkakana dhibi'. Pom bensin notop. Mè' notop. Pèssè bânnya' èangghuy dhibi'. Mon kabbhi toko notop, matè. Mon soghi kabbhi, mèskèn kabbhi. Coma, iyâ, soghi kabbhi, apa matè? Apa na polè mèskèn kabbhi? Èngghi. Mangkana èdhâbuwâghi, memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan. Agar roda kehidupan bisa berputar berjalan. Lebur mana lagi aku, Pak, ini. Lebur ayat kan, dia mesti ada. Ora tao dâteng nang kecil, kecil, Pak. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Jalan yang pada, guys. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kantoran, pasèra sè ajhuwâlâ acan? Kalau semuanya orang kaya, sèra sè nganggo acanan, dong? Hanyalah keimanan dan ketakwaan nilai manusia di depan Tuhan. Mangkana dhâddhi mangkèn, toju' kaulâ bân ajunan padâ kabbhi ka'dinto, padâ nyumbang, padâ hadir. Insyaallah bimbingan padâ salamet. Amin, kote. Allah, ibu du'aaghi cengngeng. Cuma karèng apa dunia. Kakè jâ polè, sumpah, cengngeng, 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 kenapa ta' teman nemu orèng ghântheng, dâ. Ta' ngerasa biasa. Nèka. Kenapa kita mari? Ayo, betul kita ya, nèka dâteng polè. Udah, teman. Acara main tapi, boh, ngalkal nèka, Kyai. Haram kok sè sampun. Arè mon yèn numpa nèka roba, mesti jilâ nèka ker-ker. Iya. Pemana ceramah itu biru pidato lè setengah jam di Intel Jai. Ètèkku bi' ghulâ-ghulâ ta' panas langsung ngètong. Alhamdulillah, teppa' ka Intel Jai asli. Adâ' ghulâna sakalè. Cang ghulâ mungkin terro peddhis, sè ta' lebbi palsu bhâi bibir. Mon cang potèna macem adâ' ghulâna kèya nèka. Macem karo jai bibir sè sek-sek. Pon. Pasal. kèyaè, ghi. Rèng soghi, aparat. Kaulâ bân sampèyan nèka, kelompok sè neggu' mik nèka, bân sè hadir kabbhi nèka. Nèka, nèka rèng binè' nèka. Nèka, Bunda jârèya. Nèka, nèka. Nèka ènyamaè tonju' manis, polana kennengnganna sello'. Èngghi napa èngghi? Aslina mon è dâlem Islam, sello' nèka sonnat èsabâ' èkentèk, karena Kanjeng Nabi nèka khotam nèka èsabâ' èkentèk. Cuman sè kapra, kaulâ bân sampèyan sello' nèka èsabâ' tonju' manis. Sehingga dâri sè lèma' nèka bi' orèng sè èjhilling kaadâ' sè bâdâ sello'. Napa maksodda? Orèng ka'dinto ènilai tergantung sè bâdâ è dâjâ sabâ rèka. Rèng jârèya-jârèya. Bhender, kaulâ dâddhi tèmor nèka. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mar'atu imadul bilad." Dhisa ka'dinto napa? Pang-pangnga orèng binè' nèka. Padahal sè ra-ghârâ nyangghellâ' rèng lakè', Pak, polisi sè neggu' tembak. Kèng makè polisi mon teppa' dhiyâ lemmes, kan? Apa tanggi? Sapora, sapora. Rèng lakè' pakerrèngè, kan? Songott la lanjhâng, pan èpon enga' bat nyamuk. Ègheddhâng bi' sè binè', kereccet aja, Mas. Bângki. Kaulâ nèka, Bu, sè èonjhâng pangajiân, sè èsoro pidato mon ka Galis, mon è roma ngèdingngaghi pidato. Madâ ka nè'-binè', ta' parlo mon è roma, bocor nya'-bânnya' kaè. Apa jhâ' karo kèng kaulâ? Kè Musleh Adnan toman adhâbu, "Kaulâ nèka sè singa panggung mon è pangajiân è lowar, mon è roma bânnè singa, kocèng," gitu. Èngghi napa èngghi? Pakerrèng rèng lakè'. Mon ka tatangghâ kerrèng, mon ka lowar ghârâ, mon ka lowar kerras, kèng mon ka dâlem lèca', Bu, rèng lakè'. Arapa mè' aku baca? Maksud. Bâ Kanjeng Nabi saja, Bu, ana bisa sanèka. "La khaira fin nisa'," ca'èpon Kanjeng Nabi. Tapè "wala sabra anhunna." Rèng binè' nèka la tadâ' kabhâghusânna. Kèng orèng lakè' bhuto ka rèng binè'. Bhuto. Mangkana rèng lakè' nèka bâgi atokar bân binèna ta' kèra abit. 2 arè besar moka adâ' sè lakè'. Arapa? Parlo. Mon rèng binè', belum tentu parlo ka rèng lakè'. Èngghi napa èngghi? Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ. Pantes Kanjeng Nabi adhâbu, "Fa idza salahat, salaha sa'irul biladi kulli." Mon rèng binè' nèka saè, dhâddhi sè bhâkal saè. Longkè bhâkal bhâghus. Apa napa? Keluarga ka'dinto pemimpinna rèng lakè'. Kèng makè pemimpinna rèng lakè' sè berpengaruh è dâlem roma, embu' rèka. Rèng lakè' ta' abhâjâng sobbhu. Mon sè malaè tatangghâ, ta' kèra ètoro' bi' lakè'. Kèng mon sè malaè binèna, abhâjâng ta' abhâjâng? Abhâjâng, Ka', jâgâ sè abhâjâng. La abhâjâng, jâgâ, jâgâ. Mayu sè abhâjâng èdhântha'. La abhâjâng rapa? Pas ngoca' sè binè', "Jhâ' abhâjâng, Ka'. Awas kèdhi', yâ." Mon èteppanè awas kèdhi', jhâ' makè ta' andi' wudu, atakbir jebâ' la, yâ. Udah sadar, sadar. I love you, ya, kok. Apa tuh I love you? Dilarang merokok. Baca jadi bahasa Inggris. Kaulâ nèka bahasa Inggris, makè guru bahasa Inggris, tapi kaulâ pakala. Kaulâ ketika mondhuk bâdâ guru bahasa Inggris tugasan dari Sumenep ka madrasah. Pas ngajhâri bahasa Inggris, bi' kaulâ matanya'aghi, "Bu, bahasa Inggrisnya nasi apa?" "Rice." "Kalau panjang?" "Long." "Kalau nasi panjang, Bu?" "Long rice." "Salah, Bu." "Apa?" "Lontong." Ghâdhâ kaulâ bi' ibu. Pas ibu sè atanya ka kaulâ. "Baik, sekarang saya yang tanya. Silahkan, Bu. Kalau bahasa Inggrisnya bawah apa?" Saya jawab, "Under." "Kalau berdiri?" "Stand." "Kalau bawah?" "Under." "Kalau berdiri?" "Stand." "Kalau understand?" "Mengerti, Bu." "Loh, kok bisa beda?" Ca'na ibuna. "Katanya under bawah, katanya stand berdiri. Kalau understand digabung kok jadi mengerti? Kok bisa berbeda?" Saya jawab, "Under bawah, stand berdiri. Understand mengerti. Maksudnya, kalau yang di bawah sudah berdiri, maka ibu harus mengerti." Jangan tidak ingat singkat terus kakek. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Mangkana rèng binè' mon saè, è dâlem keluarga, keluarga nèka bhâkal saè. Mon rèng binè' saè, pottrana bhâkal saè. Mon rèng binè' saè, lingkungan bhâkal saè. Alhamdulillah, orèng binè' longkè' èsaè kabbhi. Buktèna, mon mangkèn bisa hadir, bisa ngajhi apolong kabbhi ka kanto. Mon bânnè kèng marghâna saè, ta' kèra bisa hadir pas dhârem nèngalè. Tepuk tangan, Bu. Mon rèng lakè' bisa ngajhi, lo' patè ghetton, Ka'. Jhâ' masang koca marè. Rèng binè' sè masang kodhung, saparapat jam ta' marè. Yâ, rèng kacau. Bèrè. Itu, Bu, jhâ' roma kèkè. Kapan dâpa' jhâ' roma, Pak? Nyarè jhâ' roma. Asal lakè' to. Kemma jhâ' roma? Jhâ' roma. Sè kèkè nyolong yâ. Kèkè dhibi' orèng sè parèpot. Laèn alès saja. Alès sè kanan, saparapat jam alès sè kacèr. 20 mennit ta' lem padâ bân sè kanan. Polana ta' lem padâ, pas ècokor padâ sè kanan. Kapan marè cokor, pas èyarè ka attas. Ta' cocok ding Pangèran. Ngallè pondasi, ca' ghellâ' kakè sè koca'. Itu Pak Karim bini apa ini? Ollè pacelleng bân molor celleng. Enjâ' itu bânnè pello bahagia lebih dia. Pola tao ap-sap kasiyangan. Bâdâ sè lotthè' polè, ngangghuy dâ' iyâ, buru kèjhâ' pasangan. Bânnè kèng ta' ollè, Bu. Kèng kodhu pateppa' amantanan pasang, ro. Mon karo entar ka Pasar Gadis, jhâ' angghuy. Masang buru kèjhâ' pasangan, marèna pas sepèdaan nyetir dhibi'. Enjâ' teppa'na angin berkeburan tengah jalan. Dâpa' ka Pasar Gadis, sèttonga abukka', sèttonga atè. Ngghi, mungkin mantan kan cocok, ngghi, kan? Lakar ngèngè foto, pas toju' èkowadhi. Mon karo ka Gadis sapora, Bu. Ghulâ mon ro' pasar, pas nemmo rèng binè' ngangghuy buru kèjhâ' pasangan. Kapan ngèdhing ghulâ pas enga' ka sapè limusin. Wah, terros, tadi ginjuna, tebbel ginjuna. Kapan tebbel ginjuna, amun di rumah sampai ka pangajian, merocong kamu. Lakè, nah kan, bisa nyambit dua kèto. Tako' kan leli bener. Leli di mana? Kan siapa? Pendong benang kuat. Tapi mon binè' ini bisa ka pangajian, Kak. Mon binè' ini bisa hadir, padahal ruwet, padahal ribet. Berarti yang binè' saya ukuran jadi sampeyan, Kak. Mandhâr ta' èobâ apa sampeyan? Mandhâr betul sesuai ka sampeyan. Amin, Allahumma. Pak, lahir. Ayo, ayo, Pak, boleh. Halo. Halo. Cè' padâna bentang binè', Kak. Kapan para' toron aèdhâ? Binè' sapa, Kak? Allahumma sholli ala Muhammad. Terakhir, cek-cek. Kelingking. Ngghi. Ka'dinto palèng kènè', tapè makè palèng kènè' ka'dinto jhâ' co-ngoco. Anapa? Maèn sut-essudân makè la pol-empol nèka mennang katonjhu', mon tapè nèka kala makè pol-empol. Endhu' jhâ' lembâ. Mon tapè nèka kala makè rèya. Èngghi napa èngghi? Nè'-kènè' nèka. Kèng makè nè'-kènè' ka'dinto jhâ' co-ngoco andi' tugas. Arapa? Nèka makè nè'-kènè' èlong mon ghâtel sè mangkat adâ'. Arè makè la koca' rajâ jhâ' bâgi ka èlong, gurumbâng èlong. Napa maksodda? Bân pasèra nèka? Ini adalah pemuda. Ini kiai, ini pemerintah dan orang-orang yang mempunyai harta dan kekuasaan. Nèka, ini adalah orang-orang biasa, kelompok kaulâ bân sampèyan. Nèka, perempuan. Pasèra sè terakhir, inilah pemuda. Bangsa ini akan baik kalau dua ini baik. Kalau perempuannya baik dan anak-anaknya baik, pendidikannya baik, gadis nèka di masa yang akan datang nèka bhâkal dhâddhi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, bhâkal dhâddhi dhisa sè èridhai sareng Allah. Amin, Allahumma. Parkara ka'dinto, anak-anak kita, para aitam, para yatim, ini adalah termasuk kelompok yang nomor lima yang harus mendapatkan perhatian dari kita bersama. Kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Parkara ka'dinto, adanya santunan ketika itu, mudah-mudahan membuka hati kaum ajunan. Sè rè-bâri' ta' aparèng, kalabân acara ètama'aghi dhâddhi sè arwah bisa aparèng. Sè rè-bâri' ta' peduli ka yatim, kalabân acara kadhi mangkèn ta' bisa aparèng ka yatim. Sè rèng Durjân, rèng Durjân ka yatim ma' èsabâ' ka attas panggung. Èpaongghâ dâ' bâbâ ghântong sèttong, ongghâ kabbhi ka attas, ngosar kabbhi ka cèthagghâ. Kèng karo ngosar bâriyâ ta' aberri' pèssè. Sala ta' aberri' ngosar èpasanta' ogung jâgâ padâ bulus-bulus. Sala ta' aberri' pèssè dâpa' ka attas entara tanya, "Embu' omorra alakè?" Ai, sala ta' aberri' merrè. Itu rijal, Bu. Mon dinna' pola bâdâ sè omor 20, janda. Jadi mah apa cangkong? Sè mon omor 40, sapora buka-buka bâdâ. Al-ittihad yujibul quwwah, wal quwwatu yujibun najah. Kalau sudah bersatu, maka kita akan menjadi kuat. Tapè mon la sa-mèsa bhâdhân sampèyan, ta' kèra kuat. Mangkana Islam bân Islam atorè jhâ' amoso. Mon karo masalah ta' padâ pemahaman, ka'dinto pagghun tarètan. Ghulâ sè la mabâdâ è man-ka'dimman. Masalah tahlil ta' tahlil ta' ètanya'aghi è dâmpo. Masalah qunut ta' qunut ta' ètanya'aghi è dâmpo. Masalah maca shalawat nariyah bân ta' maca shalawat ta' ètanya'aghi è dâmpo. Kèng kaulâ bân ajunan bhâkal ètanya'aghi tentang tarètan è dâmpo. Wa ma ikhwanuka, pasèra tarètanna sampèyan? Dâ' remma sè ajâwâb, mon bâgiyân kanca, tarètan, bhâlâ sè ta' padâ pemahaman, pas èkabâlâ kafir bi' kaulâ ajunan. Jelas? Dhâddhi, tarètan nèka torè jhâ' sampè' apèsa. Ta' padâ, tinggal makè ta' padâ. Sè penting lèma' nèka padâ, kan? Sahadat, sholat, pasa, zakat, haji. Kor sè lèma' nèka padâ, tarètan kaulâ bân sampèyan. Dâri odi' sampè' matè, ta' ollè kamoso. Haram dârâna, haram kahormatanna, bân haram dhunnyana èganggu bi' orèng laèn. Mon sè lèma' nèka padâ, sahadat, sholat, pasa, zakat, haji. Masalah kèng ta' padâ, bâdâ sè kasokana tahlil, ta' kasokana tahlil, padâ sowarghâ, Ka'. Sè atahlil maso' sowarghâ, sè lo' atahlil maso' sowarghâ. Allahumma. Paham? Sè kasokan burda maso' sowarghâ, sè ta' kasokan maso' sowarghâ. Jelas? Dhâddhi, mon bâdâ orèng pas ngoca', "Kafir, maso' naraka." Ghulâ sè ca'na pangajiân rèng bâdâ. Coba makan naraka kabbhi orèng. Sowarghâ nèka lega. Torè sowarghâ kambuli, kan? Ma'lè padâ maso' sowarghâ rèng-bhâreng. Mon pas kapan ta' padâ, naraka, kafir. Bâh, makè maso' sowarghâ mon bi'-dhibi'ân ganggu. Apa kalakowan? Maso' ka sowarghâ kèng tadâ' orèng sakalè, dâ'. Tar ka pon dâjâ, adâ' apa-apa. Tar ka pon bârâ' tadâ' orèng. Po'-capo' kalowar kèya. Lha, Pak, kalowar pas è naraka tella' bânnya' orèng maso' kèya ka dâjâ. Ta' osa ghulâ bân sampèyan. Nabbhi Adam èghâbây è dâlem sowarghâ. Èngghi. Kan èghâbây è dâlem sowarghâ Nabbhi Adam. Kèng polana kadhibi' makè è dâlem sowarghâ Nabbhi Adam ganggu. Akhèrra pas mènta ganggu. Pas èmodhâ'aghi tolang roso' mesti Nabbhi Adam sè kacèr. Pas èghâbây Ibu Hawa. Mangkana ca'èpon kitab Ghamsul Basair ala Syarhi Asbahi wan Nadhair. Rèng lakè' nèka roso' èlang sè kacèr sèttong. Nèka ca'èpon kitab Ghamsul Basair. Rèng lakè' nèka roso' kanan bân sè kacèr ta' padâ. Sè kanan jumlana 12, sè kacèr karè 11. Mè' èlang sèttong, èghâbây rajina sampèyan. Raghâ, Ka', tako' empa' sè èlang. Molaè pangajiân kabâdâ ka sè binè', tang roso' duwâ' sè adâ', lè'. Insyaallah, èngghâ lagi cemethel. Èngghâ nampa' kan cek-cek. Pon, ta' padâ, kodhu. Jelas? Ta' padâ pendapat, kodhu. Nèka kala' lebur ta' kèng polana bârna, Ka'. Padâ kembhâng biru, padâ potè. Èngghi napa èngghi? Bacana santunan anak yatim, pas èpasang fotona ghulâ kan nyempo ghulâ sè yatim. Yatim ghulâ, ghulâ. Mon karo kèng masalah santunan yatim ta' napi, jhâ' ghulâ ko' lakè' la karena dâ' ongghu. Acara haul terro kadhâng. Pengajian umum dalam rangka 1000 hari almarhum Bapak Ahmad, pas èpasang foto ghulâ. È bâbâ pas ngoca', "Tènè sala kana' sè matè ghi' ngodâ." Nè' binè pas ngoca', "Eh, mennang nè' sè bugân tengngè kok." Bânnè ta' ollè pasang foto ghulâ, coma berri'i kanco sè laèn, kanto coba berri'i foto nang kalèbunna. Kan duwâ' bân kalèbunna sè janten ghulâ. Otabâ mon acara haul, pala foto ghulâ èpasang, sè dâpa' omor pasang ghi', dhâddhi orèng ngartè. Mon pas acara haul, pas foto ghulâ kadhibi', kan nyaku almarhum mereka. Mandhâr bi' Allah, kalabân parpangghiyân mangkèn, padâ dhâddhi jhâlân kasalameddhân dhunnya akhèrat. Amin. Padâ dhâddhi jhâlân kaulâ bân sampèyan ollè rahmatta Allah. Amin. Ajunan sadhâjâ sè nyombhâng, ajunan sè alako, ajunan sè ngarèna, ajunan sè entar, mandhâr bi' Allah èghântèna kalabân ghântè sè langkong samporna. Amin. Allahumma. Bân samoghâ acara kadhi bâdâ mangkèn ka'dinto bisa èlaksana'aghi sabbhân taon. Amin. Mangkana taon dâteng, anyo'on ka Allah, mandhâr dâpa'a ka Muharram taon dâteng polè. Amin. Mandhâr bisa apolong è ka'dinto tempat polè taon sè bhâkal dâteng. Amin. Bân sadhâjâ sè hadir malem mangkèn, samoghâ Allah teppa' hajhât. Bânnè coma apolong è dhunnya, tapè apolong sampè' ka akhèrat, dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. على هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. Pagghun ngokos la. Bâi dâ' iyâ sampè' pukul 10, ta' toron setengah jam. Apa? Kaulâ mangkèn nèka ghi' pinda, Bu, ma' lè bâdâ tèkaca, tèngghi, Ka'. Mangkèn nèka sakonè'. Buru kasettet. Mangkèn sakonè', mangkèn sakejjhâ', samoghâ sè bâdâ bâdâ manfaat. Ya, Bu? Mangkèn dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa. Maksud mangkèn sè bâdâ pandâ' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah è ghâressa manfaat. Amin. Amin, Allahumma. Mandhâr bâdâ salamet kabbhi, amin, Allahumma. Mandhâr bâdâ hajat kabbhi, amin, Allahumma. Ya Rabbi Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami. Asal. Ya Rabbi Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami. Bapak Ibu hadirin, pada ini benar-benar dari saya pendapat, kabhendherran ka'dinto fadl dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kasalahan bân kalèrowan dari sè sampèyan, kasalahan bân kalèrowan murni ombâl dari kènèngan bân kabhutowan kaulâ secara pribadi, nyo'on sapora bân parsakè. Saporaghi kami. Bu, saporaghi, Bu, ghi. Mandhâr la pagghun polè kesempatan sè laèn. Dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân kèngèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah durian, buah kedondong, cukup sekian dong. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atanya dulu Ustaz ini. Ustaz, manabi tos bâdâ sè jhâ' ngoca' dâlem, ama bâ'na. Sala atanya ka Ustaz Jailani, al-ayo ngoca', abâ' sossa. Dhâddhi bi' kaulâ al-ayo sala ama bâ'na panèka, apa nganggep sadhâjâ, dhâddhi la rèpot. Pertama-tama, bhâdhân kaulâ ta' lopot bân ta' loppa amojhi bân asokkor dâ' hadirin hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè èparèngè towil omor, sehat wal afiat, sè pas bisa apapangghiyân, abâ' amasawara karna bâdâna santunan ana' yatim ka'dinto. Bhâdhân kaulâ lo' onèng sè matora. Mon kadhung maca hadis, karè lambâ'. Abit doa kursus, asana kaulâ onèng, Ji. Kèng abit doa kursus, tako' nyebut sampèyan. Terutama bhâdhân kaulâ mator sakalangkong sè cè' rajâna. Dâ' para dewan, dâ' sadhâjâna sè nyombhâng, ka'dinto kaulâ nyo'on sapè ka para dewan. Bâjâ, Pak. Pak Dewan, mellèaghi sapè, siap 10 juta. Kapan entar ka Ardes ta' ètambâ 6 juta, dhâddhi 16 juta. Rajâ sapèna, Pak. Dhâddhi, mator sakalangkong sè cè' rajâna, dâ' dewan sadhâjâ, dâ' DPR pusat, DPR Bangkalan, Kiai Haji Nur Hasan, Binder Hatta, sè hadir ka'dinto, sè ta' hadir, Haji Safi, nyombhâng, tapè kèrèm salam orèng ta' hadir sè ka'dinto. Dhâddhi, panjhennengngan ta' jhâ' kobâtèr. Sombhângan ana' yatim ka'dinto ta' kèra jatuh ka tangan siapa pun. Santunan ana' yatim ka'dinto tidak akan jatuh ke tangan orang lain. Pasti dan positif jatuh ke tangan anak yatim piatu sendiri-sendiri. Waduh. Para pada memang. Yang semoga, rèng kaulâ bânnè ustad. Dhâddhi, kepada yang terhormat Bapak Kapolsek Galis, kan nèka. Pada yang terhormat Bapak Koramil Galis, mon la kaulâ bhunten. Pak Kapolsek ghâlis, tanya kita. Pak Danramil ghâlis, Haji Mahrus mon sarè. Lha nèka ghâmpang. Mon kadhi ghulâ nèka, mon èyètong, tako' kalèro. Dhâddhi, mator sakalangkong sadhâjâ, jhâ' kobâtèr, santun anak yatim ta' kèra jatuh ke tangan orang lain. Konsumsi segala macem ghulâ nyarè sabhânan. Sè èdhâ'âr ghulâ sareng sampèyan nèka dididik ta' bersito sè abâdhâ'aghi bânnè. Suhairi, Ustaz Suhairi nèka sè abâdhâ'aghi madrasah pas èdhukung sareng ghulâ sareng Bun Longkè. Mon kèng sè jhâng-onjhâng, Pak, cè' la tello kacamatan èpèt para' lèngrah ghulâ. Dhâddhi mator sakalangkong, kalèbun bânjhâr dâteng, Bun Pakong, Bun Pakandhâjâ, la ta' rang-korang. Dhâddhi mator sakalangkong, sè ngormat onjhângan abdhina, la ta' rang-korang, Bun, sadhâjâ, Bun. Mator sakalangkong sadhâjâ, lebbi dâ' pamoda binè' Longkè, pamoda lakè' Longkè, la ta' nambi nyajhâk. Ko' dhâddhi tokang apa, Man? Ko' dhâddhi tokang parkir, yâ, Man? Ko' dhâddhi tokang apa, yâ, Man? Dhâddhi ta' rèpot. Tako' kalèbun Pakandhâjâ, kalèbun bânjhâr, kalèbun ghâlis, sadhâjâ Bun Pakanao. Terro abâdhâ'aghiyâ santunan ana' yatim sè kadhi ka'dinto, Longkè bârâ', Bun. Tako' Bun Dâleman terro sè kadhi ka'dinto, èyatorè, Bun. Bânnè kadhi bina Longkè, èyatorè sadhâjâ. Pola Dâleman Pakandhâjâ abâdhâ'aghiyâ, ghulâ tonjhâ. Dhâddhi ka'dinto lo adi' paslon, paslonna kalèn ghi' kana' lambâ'. Asli semmohon ghulâ ghi' kèng ambi du'a khusus. Sè ka'dinto mator sakalangkong sadhâjâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahasiswa angkatan 21.